Haimena je tingchua mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kepaîkeu ze 23 kum 2023. Tingmai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge peting ketibe ne zat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ze, pe keu ane keu chum sone du yi de lei, kane leuse du chuna ria kechangbe zat kena kakge ze tesibe ze pat mak rei de lei. Zai aize tesibe pat mak che bambe ziegene ntamai tingnaimipui ge Kukime ne gari mpuiki kedibe National Highway kena du ze gari ramme tat ra pei mak ze penui ne block tew kakedai de lei ze sa lei. Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi BRICS Sammelan meeting tew ze ntau ndui ra hangge South Africa nzimai tingnaimipui ge tat te lei ze sa lei. Zai chige South Africa ge aize BRICS Sammelan meeting tew ze ntau ndui rabe ze kepaîkeu ze 22 gene kepaîkeu ze 24 ria chige meeting tew ze ntau kanduibe ze bam gu lei ze sa lei. Zai chige South Africa ge aize BRICS Sammelan meeting tew kam gai lu dezaine Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi kepaîkeu ze 25 mai dezaine Greece kedei tat ku lei ze sa lei. Zai chuna chige BRICS gu meeting tew ze ntau kanduibe bambe ge ze BRICS, BRICS zene, B gene Brazil, zai R gene Russia, zai I gene India, zai C gene China, zai S gene South Africa lei ze sa lei. Tingting kane BRIC, BRIC runne kau lei ze sa lei. Kane kum 2009 kum ge aize BRIC pungchu gai lube chang kum 2010 kum dadege South Africa du teigut kai kedaibe ziegene chunane BRICS pe zi ze pat te lei ze sa lei. Zai aize BRICS, BRICS ge Brazil, Russia, India, China zai South Africa bambe ge ze naikum kum 2023 kum gu aize penui wang ze ntau kanrobe ge ze Russia kedei gu rezie tei ze bambe peu wang mak te lei ze sa lei. Russia kedei gu rezie tei ze bambe peu Putin aibe BRICS Sammelan meeting tew ze ntau kaherobe ge wang makbe ziegene Russia kedei gu foreign minister ne pa kelei tew ze wang gai de lei ze sa lei. Zai aige meeting tew ze BRICS gu ntau kaherobe ge Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi benai China kedei gu rezie tei ze bambe peu Xi Jinping du kakede mpau kaherobe du bam dau dui lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei benai China kedei gu border ge kakeleube peka peka ge patchi kesangbe ziegene aibe ramme du ze tesibe teiwang ra hangge baudipeu Prime Minister benai a China kedei gu rezie tei ze bambe peu Xi Jinping penai kakge du special ntau kanduibe bam dau dui lei ze sa lei. Nzimai ge Raju Punjabi singer kacheube peu tingchua nchat medai hi gumbe ge nâlangbe pechui lu gai lu ze pa keringbe je ga gai di de lei ze sa lei. Zai azang heleu tewchi kesangbe peu Raju Punjabi singer tingkum zene kum 33 lei ze sa zai pa nra ze pa keringbe ga gaibe zene jaundice kanzinbe rarit pungbe gene pa keringbe je ga gai di de lei ze sa lei. Raju Punjabi singer kacheube peu du anui Zeme leu tew mak che bam le su du anui haimena chi la lu gu lei. Raju Punjabi singer kacheube peu ne desi desi zai ngkau kumi heleu sewi kesangbe ramme misongga ze pa ne tew gai kau de lei ze sa lei. Zai pa nra ze bambe ze lang 10 ria gumbe ne nra keduabe gene pa keringbe je ngga gai de lei ze sa lei. Raju Punjabi singer kacheube peu ze Rajasthan ge du famous, Haryana ge du famous zai Punjab ge du famous zai anui ram dei India kedei All India ge pe gu heleu kat kena ne famous kakesang ku lei ze sa lei. Raju Punjabi singer kacheube peu penâu zai pename hangchum ze sau gai lu ze nzimai chua nchat medai hi ge pa keringbe je ga gai di de lei ze sa lei. Raju Punjabi singer ze nchâ kakesangme zai pe gu fansme ramme chunage social media pezat kecham kechambe bam ge penui suisiabe gu video ramme teleu lu ze azang Raju Punjabi singer kacheube peu chai dibe lam ge misongga ze ngau gu lei. Indiaram gu border de deitau ze bambe kedei Pakistan kedei Muslimme kedei ge nzimai tingnaimikpui ge Taliban kedei gu nam sipaime kesiame TTPme ne Pakistan kedei gu sipaime peireige attack tew bi de lei ze sa lei. Zai chige Pakistan kedei gu sipaime peireige TTP nam sipaime kesiame Taliban kedeime ne attack tew bibe gene Pakistan kedei gu armyme mina hangserukme penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa zai mina hangmedaime kahezam de lei ze sa lei. Pakistan kedeibe aigumbe pat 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 dai ze bambe ziegene aize henam sipaime kesiame Taliban kedeime nai Pakistan kedei kakge du hereitewpat ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Bihar State gu Chief Minister Nitish Kumar gu gari National Highway gari mpui ki kedibe patpe luage Bihar State gu policeme zai chi Nitish Kumar gu securityme ram ne gari alala ne tat pat tat gutbe ramme du ze tew nsau kam ni de lei ze sa lei. Kane leuse du ngkau tâtewbe ne chige gari keda kedau kau du tew kansaube luage ambulance kanrame zai tewneu kahereume ze pungme de tew kansau meibe ze chunage keleu ze lamui lei ze sa lei. Zai chi ambulance tew kansaube ge ze mpuimi hangkat zai mpeumi hangkat zai chige driver zai petai ge kantaube peu zai kanrabe peu ze hereu kesang zai chige mpuimi bambe pui ze pesui sia ze zai pelung ai lak ge ha bam de lei ze sa lei. Pelam zane kanrame ze zai tewneu kahereume ze hereuki teitat kelu ra hanggene ambulance du tei tâtewbe luage chi Nitish Kumar gu gari pat ze bam leuse du ngkau tâtewbe ne ambulance du ze tew kansau mei. Zai Nitish Kumar, Bihar State gu Chief Minister sang ze bam leuse du public mengeu tew ra hangge pe gu duty zai pa du publicme ne pechu teichu gaibe sai sui ze pa du publicme du ze ningchi ra kau lei ze chunage social media ge keleu kesang ze lamui lei. Pelam zane tewneu kahereume ze hereuki pungtat kelu ra hangge tei tâtew ze ambulance du ze tew kansaube ziegene. Uttarakhand State Tehri ge chuna re kachangbe du heting ruibe ze saukeu mak ze ruindua bammibe ziegene nzimai ge hemei kedibe meikeu ze gari du misuangga ze meinam ni zai chi gari ge bamme ziemmena hangmedai kechai pum ze chuna re kachangbe chige rescue tewbe gene lupat chang de lei ze sa lei. Chunage Uttarakhand State ge tingsia kesang ze lamui lei ze sa zai pebâm kecham kechambe bam National Highway ramme ge du hemei ne meinam de lei ze sa lei. Zai chige Tehri kacheube bam ge mina hangmengeume ze chuna re kachangbe kechai pum lupat chang de lei ze sa zai chige rescue tewme ramme chige rescue du tewtat ze lamui re lei ze sa lei. Chunage Indiaram ge pe gu state kecham kechambe bam ge ice flu memikcheu rarit ze peranchi kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai aize ice flu rarit ze memikcheu tewbe ze pezat chamchei zai pemik medai lui gi gu zai memik dui du patchi kesang gu, kechik du kechik gu zai nchak du kanchak lei ze sa lei. Zai kura du ku du ku dau lak zai mebane du nui du nui dau lak pairi poine ne chui lei mak zai nane nang mikcheu hangge risk kakesangbe kau lei. Chibe ziegene aibe ice flu kacheube memikcheu rarit chu ze anui chigene deu ze zai mipum ge wangchang mak ra lei dezai nane hedui ka'nchibe ne memikcheu du ze pekak pekak ge anui hui gai ra lei. Zai herua wangbe luage changbuî tâne kangngambe tew mak ze memikcheu ge kaibe chasma du du anui teitatew lune yi lei ze sa lei. Pelamane memikcheu ge herarit pezat kechambe zai herarit kesiabe gut mak ra. North East Nagaland State Peren District, Tening Subdivision, Ngam keloa benai Lalong keloa kakge government ne gari mpuiki tew ze tew pela gai lube changge, chunage tewwang dai ta dibe ziegene tepuak ting ge tingsia gai dadege gari ramme du tanrui daulak ti de lei ze sa lei. Gari tanrui raba sa ta di ze ziemmename kechangbe du timdeu ramme ne zai tingnia ramme ne tanrui hereu di de lei ze sa lei. Chibe ziegene Lalong keloame ne government ne gari mpuiki tewwang ta dibe ziegene mâ tewsua gai ra ga ze Lalong keloa name ne penui hereu pat ze zai penui ne tingnai mikpui die pat gai lu ze gari mpuiki zai gari tat daulak tibe ramme ge tingchu tuâ ze gari mpui ze kateleu de lei ze sa lei. Aigumbe chuna rie kechangbe du North East Nagaland State ge zai anui heziemeram ge aigumbe gari mpuiki kesiabe zai gari mpuiki ge gari tat daulak aigumbe mpuiki du la rei de lei. Chibe ziegene Peren District gu leaderme zai Peren District ge member tew ze nsi tinggeu ze bamme ramme nangnui aibe gari mpuiki ramme ze teleu nchi gai leune yi leibe ze chitau gai de lei. Aigumbe gari mpuiki kesiabe ge ziemmename ramme du tebeitew ze tew hereu zai mimik pie ge du mâ ngau yi makbe ziegene leaderme ramme nsi tinggeu zai ning hereu gai ze aibe Lalong keloa benai Ngam keloa kakge mpuiki kesia kesang ze bambe chui ramme ze tewmi gai leune yi lei. Peren District ge bamme leine hangge mesuibe sam Jalukie gene direct Guwahati papula rabe gari chunane tingnaimipui nsangne tatchu gu de lei ze sa lei. Zai aize ziemmena hangkat ge kechak rangkâng haisena haisena lu gu lei ze sa zai aibe gu gari tat rabe hi ze tingchua nchat seruk pe hi ge mai nsangne Jalukie gene Guwahati tat gu lei ze kacheu de lei. Namai kepaîkeu zie 23 kum 2023, tingmai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne video ze nchâ ze tingnaimipui nsangne pie gai bambe ziegene tuan di de lei.